rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ngan au subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya kitai betemu baru sekali tu ba tusun ti keempat cherita Tugau. Kitai udah ninga Tugau tu ngasuh menantu iya siung enda tau enda nyidi babi iya ke udah ditumbuk iya ngena sangkuh gansai iya tadi. Sangkuh gansai nya patah enteran tinggal tang mih mata iya nya tadi ditaban ke babi ke ditumbuk siung nya. Babi nya dipeda iya nya enda baka babi bukai tak burak. Ti nya babi belang mih iya. Iya ke makai umai sida nya tadi. Nya alai ninga entua iya nya ka angat angat munyi jaku enda tau enda nyidi babi ke udah ditumbuk iya nya tambah mega sangkuh gansai iya nya tenyu patah nyu ditaban ke babi nya dia deh siung tu tadi lalu nurun kala nya meh madah ke bini iya tang taja pia iya nya tadi dulu diberi bini iya makai dulu sebedau iya ke nurun bekayuh ke seberai kian. Laban umai sida iya maya nya nyadin seberai ai igan. Nya alai udah nya tadi siwang pan lalu bekayuh iya ngelayang ke seberai ngagai umai sida iya. Datai iya ba umai sida iya dian tadi iya pun lalu napat ke endur iya ke numbuk babi malam nya. Peda iya bekau darah nya endang enda agi bisi beteritik sebelah tanah nya dia ba rau. Di nya tadi siwang perlu berengkah kena iya belubah-lubah nyidi bekau babi nya tadi. Tak ngili ke batang igan da peda iya. Datai ba tebing sungai Sebedil. Ari ri umai sida iya dia iya meda bekau babi nya ta naka tebing sungai nya aja tentu babi tu ngelayang ke seberai kin pia ku ati siung. Meda baka nya siung perlu nyemerai ngelayang sungai sebedil nya tadi laban iya nyau nemu babi nya udah meraka. Sungai Sebedia. Datai iya ba seberai peda iya bisi baru ke darah babi nya. Iya perlu nyidi bekau nya baru. Titih ke iya belama lama lama sepagi pagi nya tadi teritik darah babi nya nyau ke lama lama dia diteritik darah nya pan nyau datai ba Sungai Tebelian nya ke diatu nya. Nyadi enti kita diau di menua Batang Igan di Sungai Sebedil dia nemu kita menua tu sungai tu tadi ke disebut dalam jerita tu. Laban Sungai Tebelian ke enda entu besai ga deh dia siong lalu merejuk sungai nya laban ke enda sigi orang kering. Dia te enda beleman iya merejuk sungai nya tadi lalu terengkah ba tanah seberai iya. Inya iya perlu agi ngiga teritik darah babi nya tadi peda iya bisi ga peda iya baru ba rau dia. Inya iya perlu enda betangguh agi iya lalu nitih ka bekau babi nya berari. Nyau ke lama lama iya ke bejalai nya tadi dia iya penyu rembus ba sungai siti ke umbas iya pemesai. Nyadi sungai nya diatu sungai nya kumbai orang sungai tutus. Dia siung meda teritik darah babi nya tak lalu ngulu ke sungai nya peda iya. Hari pan nyau tengah hari nyau pemanah iya alai ngetu merarau tengah hari. Meda hari nya tengah hari Siong Palu ngetu lalu mantaika tungkus bekal asi iya ke disimpan bini iya Dayang Siti Pasai tadi. Dia meh Siong ngetu merarau tengah hari nya sebedau iya nampung pejalai iya nitih ke bekau babi nya. Aaa udah iya ngetu indah udah tembu merarau nya tadi Siong perlu angkat baru iya perlu ngulu ke Sungai Tutus belama nebing ai nya lalu teritik babi nya dipeda iya semampai nebing ai berari. Enda berasai iya bejalai dia iya nyu ngasai kediri nyu datai ba ulu sungai nya. Datai iya dia iya lalu nadai meda bekau babi nya. Teritik darah babi nya pun nadai dipeda iya agi. Bendar siung bepusin-pusin sebelah-belah nya dia tadi. Tang iya lalu enda tetemu ke teritik darah babi nya. Nyau ke lama-lama dinya tadi dia te iya te asai ke bisi ninga munyi munyi auh nyawa orang dinga iya. Ninga nya tadi dia siung pelalu bejalai belubah-lubah nebing ai nya tadi. Enda lama deh nya dia iya lalu rembus ba penai orang nih. Sekali iya merening ngagai penai dia iya lalu tepeda ka siku indu kira iya baru lebih setengah umur meh benung mandi ba penai nya. Indu nya tadi enda meda iya dia siung telalu pan lalu Ngansai belubah-lubah semak ngagai penai nya. Nyau kelama-lama nya tadi, nya baru iya nyapa ari tebing seberai. Oi ibu. Ibu. Nama ngaga kita serumah nyu chapuh deh. Pia ku siung tu tadi. Au ninga orang nya bisi ngangau ke iya dia di indu nya tadi lalu malik ke seberai. Lalu tepeda ke orang benung bediri ne degi ba tebing ai seberai. Ooh lalu iga lalu lalu. Lalu ke seberai kitu kah. Pia ku indu nya ngangau ke siung. Udah nya siung pan lalu nurun ka belubah-lubah ngagai sungai nya. Iya perlu bejalai meraka sungai nya ke seberai. Nyadi ai ba endur nya enda mega nyengala dalam ulih peraka siung. Kai iya tetuntun pala patung kini datai ba penai nya tadi dia siung lalu nundok kediri iya nganti indu tembu mandi. Deh iya tembu mandi dia indu nya lalu bejaku mai iya niki ke rumah. Lalu ija Enggau ku niki ke rumah kami. Kami kechapuh dinga di ukai nama laban kami serumah nya benung begau kanak raja kami nya balat endar nya tabin pansa utai udah iya ke enggau kami serumah ngembuah da malam. Raya amat inya igat. Kada inya ulih idup kini. Asin madi bisi datai igat kan nuan ti bisi penemu ngubat iya. Pia ku indu nya bejaku enggau siung. Nadai pa aku tu nemu ibu ah. Aku tu ukai manang, aku tu ukai dukun, ukai beliau aku tu. Pia ku tudah siung nima indu nya tadi. Indu nya udah nya tadi lalu mai iya mupuk bejalai mansang niki ke rumah. Lebuh ke bejalai nya tadi, da indu nya majak becherita pasal pemedis anak raja sida iya ke balat amat sakit bansa utai, ku sida iya. Raja kami nya udah pansut jaku igat sebarang sapa orang nya ulih ngeraika anak iya sigi diambi iya ke menantu iya, ku iya. Pia ku indu nya. Nya meh tudah siwang ke bejalai entu di indu nya tadi ari belakang enda memunyi ninga utai ke sebut indu nya tadi. Nyau ke lama udah nya dia seduai perlu niki ke rumah sereta datai ba ruai raja sida nya tadi dia indu nya lalu tama ke bilik madah ke bisi temuai baru datai ba rumah sida iya. Ninga nya dia. Raja nya pan. Lalu pansut keruai ke. Ooh. Lalu igat nya duduk ke atas kia ke. Pia ke orang nya ngelalu ke tudah siung. Maya nya siung ke mengkang tedegi bediri ba ruai deh. Seduai iya pan lalu sama nuduk kediri. Bedau pangan lama seduai iya udah duduk dia orang nya lalu bejaku. Kami tu igat dipeda deh ita begau kin kitu. Laban nyu teguran da anak. Anak aku nya balat amat tabin pansa utai da bilik dia. Kenyau ari pe pemulai iya ke enggau orang ngembuah da malam. Nya iya ke kena pansa utai. Iya nya nyu enda ulih angkat agi nyadi anak. Semampai ke kakai belama madah kediri mati. Gali nadai meruan duduk sigi enda ulih agi jalai igat. Ukai tak beduan nuan enda ngasuh nuan duduk lama ba ruai ditu. Aku tu mai nuan tama ke bilik ka nuan tak nemu meda nama utai ke nganu anak aku nya igat. Ti nuan tu ulih ngerai ke iya enda aku belebu di digat. Pia ku orang nya bejaku enggau Siung. Siung sigi alu bedau bejaku seleka ari tadi. Ninga orang nya mai iya tama ke bilik dia di Siung pen lalu tama lalu angkat ga nitih ke orang tuai nya tadi tama ke bilik. Datai iya da bilik peda ke mayuh orang nyu dedat duduk ngelingi orang ke sakit nya tadi. Lebuh iya malik ngagai indu nya dia iya meda indu nya gali singin muak ke kiba rusuk iya. Indu nya enda semampai kakai-kakai belama lalu kekadang nyau rerauh iya madah kediri nya pedis amat. Nya murang ke dia tadi nya bekesirun nyabak. Nyabak sinu ati sida iya ninga indu nya ke madah kediri pedis amat. Indu nya burak amat peda siung weh. Tak benung dara manah. Lalu igat lalu nya duduk ke atas kiak ke dampih ngagai indu nya. Pia ku orang tuai nya tadi ke dikumbai. Indu ke mai siung niki nya tadi raja sida iya. Dinya siung perlu mansang semak ngagai indu nya duduk muak ari belakang iya. Bala orang ke duduk semak nya dia tadi lalu ngerari kediri magang ke bukai. Peda igat peda, peda manah manah ke igat. Giga amat amat ke nama utai ke menga deka munuh anak aku nya. Pia kurang nya ga bejaku enggau siung ai. Udah iya duduk manah dia deh siung tadi lalu malik ngagai rusuk indu nya. Sekali mih ata meda mata sangkuh gansai aya iya. Nyau chechuit lekat ba rusuk indu nya muak ari kanan iya. Apu nama ita mata sangkuh gansai entua aku deh. Pia ku ati siung bejaku kediri. Ti pia babi meh sida tu ditu. Sigi indu tu ke ditumbuk aku malam kemari. Pia ku siung nya bejaku kediri wai. Dini anak nyau ke kakai pedis laban mata gansai nya, ku iya. Apai indu nya lalu nanya siung baru. Kati kan nama utai ke ngachau anak ku nya bisi peda di bisi temu di pia ku iya nanya siung. Uhh balat anak ditu pansa utai aya ti enda bebendar ngubat iya engka ka pedih pedih iya gerai pia ku siung bejaku nyaut apai tuai nya tadi. Ubat mih ga ubat dia meh manah ke tak pabis ka penemu diga ngambi ka anak aku nya gerai anang ngalau ngalau iya penemu nuan iga ti anak ku gerai iga. Nuan mempu iya Igat. Enda aku ngasuh orang bukai empu iya. Sigi udah semaya aku nya Igat. Ngagai sebarang sapa ke ulih ngeraika iya, sigi jadi enggau iya. Enda milih ke nya apai orang, enda milih ke nya biak tuai. Pia ku apai tuai nya tadi bejaku. Nyadi Siong lalu ngaga diri murus-murus belakang enggau rusuk indu nya. Iya mejari Siong tepurus ka puting mata gansai nya tadi dia di indu nya lalu nyeruh engkakai balat amat. Udah nya dia Siong lalu bejaku uhh beketu tu aya aku deka nguji ngadu ka anak ditu. Pia ku Siwang bejaku. Bedau apus jaku iya apai indu nya lalu bejaku dulu adu ke dia migat adu ke dia. Kasih ke anak aku nya. Ukai baka kenuai indai bisi anak bukai ku nuan. Pia ku orang tuai nya tadi madah ke Siwang. Nya maya aku deka nguji. Tang aku enda nemu berubat maya hari agi siang agi tampak beketu aku enda kala berubat beketu. Nganti hari nyau malam lagi meh aku ngubat iya. Aku nguji meh ukai ngumbai tu ulih ubat aku. Tang aku ka nguji. Nambah ke nya lebuh aku ke berubat aku enda tau da peda orang. Semua kita enda tau enda pansut ari bilik tu magang. Pansut keruai ke. Pia ku Siung madah ka apai indu nya tadi kandang raja babi di menua nya. Ooh enti iya pia ku Digat. Pia ga. Kami tu enda peduli ke utai ke dipadah ke dih asal anak ku nya gerai nya aja ke ka kami tu. Minta iya gerai aja ubat dih. Tang ubat manah manah kami igat pia ku raja babi nya tadi bejaku. Aaa lemai nya Udah sida iya makai kira iya pemanah hari dia deh siong pan lalu berengkah deka berubat. Sebedau iya berubat dia iya minta entemu ngagai sida iya. Aaa orang perlu begiga ke entemu deh nya. Enda lama deh nya entemu pan bisi lalu disua ke sida iya ngagai iya entemu nya tadi. Deh nya baru iya bejaku uhh jadi munyi ku jaku aku tadi ngagai kita pansut keruai magang semua kita. Kita enda tau meda aku maya aku berubat orang sakit. Aku tu ngumbai diri manang enda ke, ngumbai diri ulih ngubat iya enda tang aku tu ka nguji tang chara aku sigi aku nya enda tau da peda orang maya aku berubat. Pia ku Siung bejaku enggau sida ke duduk dia. Aa ninga nya tadi weh dia diraja babi nya pelalu mai semua sida ke dalam bilik nya. Semua sida serumah enggau semua orang ke datai kiya ke selama lemai nya tadi nyengkaum sida sebilik empu pansut keruai magang neh. Iya ga siung enda ngasuh sida iya dia neh. Udah nya siung perlu nambit pintu nya lalu dikunchi iya ari dalam bilik nyin. Ya alai. Nya munyi uhh cherita iya ke sekali tu ba tusun ka nyadi tusun ke lima nyela uhh tau didinga kita nangkan ke tu. Nyadi anak munyi ku aku deh aku nemu kita nyagi belala ninga iya meda nya diketu ka aku baka ke mekang mekang tang laban nya sigi tusun udah nangka tu. Nangka tu dulu mih iya.